Chris warns Marianne to stay out of trouble, Wednesday on Sewende Laan. A farming influencer unlocks her 100% potential. And the Khoza family learns the truth about Sassi on Giyani.